Co takiego jest fajnego w A8 i dlaczego jest to samochód dla prezesa? Kilka plusów, jeden minus i kilka plusów. Najważniejszy dla mnie jego plus jest taki, że on nie denerwuje ludzi. Polska, jak wiesz, jest dziwnym krajem. Jeśli masz fajny samochód, pojedziesz w różne miejsca i słyszy się komentarze, czasami ci samochód plują, czasami ci porysują. Taki jest urok Polski. A A8 ma to do siebie, że po prostu budzi szacunek, budzi poważanie. Tyle. Ja go kupiłem w czerwcu. Jak widzisz, często zmieniam samochody, po prostu lubię samochody, nie przywiązuję się jako specjalnie do danego samochodu, ale miałem kiedyś jeden samochód, do którego byłem bardzo przywiązany, bo jeździłem nim aż 2 lata. Był to Lexus IS 250 w bordowym kolorze. Niesamowicie mi się wygodnie tym samochodem jeździło, nawet nie miałem zamiaru go sprzedawać, tylko mi go ukradli. Ale zanim mi go ukradli, zawsze było coś takiego, że mi go porysowali, opluli, cokolwiek się z nim działo. A to ani nie był samochód luksusowy specjalnie, po prostu denerwował ludzi. I żeby było ciekawie, znalazłem kiedyś zestawienie samochodów właśnie, które najbardziej ulegają aktom wandalizmu, tak to było ładnie określone, i na pierwszym miejscu był ten Lexus. Jakbym wiedział, to bym go nie kupił, bo co chwilę coś tam było. Ale widzisz, dlatego porównuję do tego samochodu, który jest o wiele droższy, o wiele większy i teoretycznie powinien bardziej działać na gula, jakie ludzie mają, a w ogóle nic. Być może jest to kwestia jego sylwetki, bo jest to klasyczny sedan. Może kolor. W każdym razie wygląda dla prezesa idealnie. W środku też nie ma tu jakichś niesamowitych ekstrawagancji, jest wszystko tam, gdzie być powinno. Jest przyspieszenie ma bardzo przyzwoite, bo to jest też ciekawa sprawa. Ono przyspieszenie takie samo jak Maserati. Jak jadę Maserati, jadę tym, to tutaj nie ma odczuć właśnie w przyspieszaniu. W Maserati jest różnica taka, że Maserati jest, no po prostu pięknie brzmi i też pięknie wygląda. Zaletą z kolei tego samochodu jest to, że po pierwsze jest ekonomiczny, tak, jest ekonomiczny w porównaniu do Maserati, ale to, co jest w nim najcudowniejsze, to jest to, jak on jest wygodny. I jak pierwsza zaleta to jego wygląd, druga zaleta to fotele. To jest po prostu, to jest coś niewiarygodnego. Jak pierwszy raz w niego wsiadłem, przejechałem 300 km, ja w ogóle nie czułem drogi, bo nie dość, że fotele są podgrzewane, jest też wentylatorek, więc można podgrzewać albo chłodzić. Ustawiają się w każdym możliwym zakresie. Do tego ja sobie teraz tu włączę taką fajną funkcję jak masaż. Tak, jest tutaj masaż i ten masaż fotela, ja wiem, burżuazja totalna, ale ten masaż ma 30 stopni regulacji, a sam fotel ma chyba też jeszcze ze 20 kolejnych stopni regulacji, więc po prostu coś niesamowitego. To jeszcze porównam silnik jak zacząłem Maserati. Maserati jest 4.2, tutaj jest 3-litrowy, ale jest tutaj turbo. I to turbo daje ten efekt, że ma 5 sekund do setki, bardzo fajnie jedzie. I to, czego bym oczekiwał po limuzynie, czyli jest właśnie cicho, jest mega wygodnie. Trzeci mega plus jego, on tutaj ma, ja go kupiłem dlatego, że ma wszystko. On jest z 2015 roku i tu jest pełne wyposażenie. Absolutnie wszystko, co wtedy było robione w samochodach, jest w tym samochodzie. Jest po prostu coś niesamowitego. Jest tutaj adaptacyjny tempomat. Ja nim jeżdżę głównie właśnie na długie trasy, 300-400 km i wtedy takie coś się przydaje. Słucham sobie tam audiobooka i nie muszę się tak angażować w utrzymaniu samochodu na drodze, nogi sobie odpoczywają i ustawiam sobie tempomat do samochodu, który jedzie przede mną i po prostu trzyma jego prędkość. No, odlot. Co tu jeszcze jest z plusów? Bardzo mi się podoba to, że jest head-up display, wyświetlacz. Ja widzę kilometr, prędkość, widzę jakiś metr za szybą. Więc ten wyświetlacz jest rewelacyjny.
To, że on jest taki przestronny, to też jest fajne, bo mimo tego, że on jest taki duży, to w ogóle się tej wielkości nie czuje. I jeszcze jedna jego bardzo cenna wada dla mnie, jako użytkownika głównie samochodów sportowych, bo powiem Ci, że ja ostatni raz tym limuzyną jeździłem wtedy, kiedy miałem tego Lexusa IS 250, który tak naprawdę nie był limuzyną, bo to było dwie klasy niżej samochód od tego. Ale był, powiedzmy, wygodnym, dość dużym, komfortowym samochodem, ale to, jaki tu jest komfort, to jest bez porównania. Ale to, co tu jest fajnego, jak ustawiam sobie tryb sportowy, to jak ten samochód Cię prowadzi, to jak on reaguje na to, co ja z nim robię. Jak z 1,5 miesiąca temu nakręciłem materiał, gdzie porównywałem różne samochody, mówiłem na przykład, był taki niebieski Audi R8 i mówiłem, że dla mnie jest beznadziejny, bo Audi R8 dla mnie jest beznadziejne, dlatego że w ogóle ten układ kierowniczy tam jest nieczuły, mimo że go ustawiałem na najbardziej sportowe ustawienia. Tutaj, jak ustawię na sport, to ten samochód mi naprawdę słucha. I to, widzisz, coś niesamowitego, co ten koleś opowiada, nie? Mówi, że lepiej prowadzi się limuzyna, duża, ciężka, od sportowego, małego samochodu. No niestety tak to wygląda. Ale na pociechę, jeśli chcesz kupić R8, to tydzień temu czytałem, że zrobili lifting i poprawili m.in. układ kierowniczy. Nie jeździłem jeszcze tym, nie próbowałem, więc trudno mi powiedzieć, ale mówię Ci na pewno, jak w A8 to wygląda. Zaraz przejdę do wady, ale powiem Ci jeszcze, jak pierwszy raz zwróciłem uwagę na A8, w sensie, że to mógłby być samochód, który mógł sobie pojeździć z ciekawości. Jak kiedyś jechałem z lotniska do centrum Warszawy i jechała obok A8, tylko że była w wersji long i zaświeciło się światło. Miałem przyciemnione szyby, ale zaświeciło się światło z tyłu i zobaczyłem, kto jedzie, a jechał tym samochodem Kulczyk. Skoro najbogatszy Polak jeździ takim samochodem, to coś w tym musi być, ale z drugiej strony on jest wyłącznym dystrybutorem na Polskę, więc w sumie nie wypada mu jeździć innym samochodem. Jechał wersją z silnikiem tym W12, więc to tam naprawdę kawał by było. Więc on miał pewnie 2 poziomy jeszcze wyżej od tego samochodu, który jest tutaj. No nie mniej, no tak mówię Ci o tym. I dlatego przejdę teraz do wady. To jest duży, więc w wielu miejscach się nie mieści, więc trzeba niekiedy tam troszkę pokombinować. To w takiej sytuacji chcesz szybko przełączyć na wsteczny bieg, a tutaj no nie powiem, że się nie da, ale jest ciężko trafić, bo trzeba to po prostu bardzo precyzyjnie ruszyć. A jak się śpieszy, no to jest ciężko w to trafić. To jest jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić w A8. To nie jest samochód nowy, bo to jest samochód z 2015 roku, ale ja bardzo rzadko kupuję samochody nowe, bo po prostu za bardzo tracę na wartości. A ten wiem, że mogę sobie pojeździć i wyjdę na tym dobrze. Jeśli masz ochotę, to możesz napisać do mnie maila, bo i tak to będę niedługo sprzedawał. Jak masz ochotę sobie kupić jakiś samochód, to możesz sobie go poglądać. Myślę jeszcze, czy coś jest nadzwyczajnego, co Ci mogę powiedzieć, co jest... Myślę, że najważniejsze jego, wiesz, nie będę się specjalizował, ani nie chcę opowiadać o jakichś tam sprawach technicznych, zawieszeniach, hamulcach itd. Mogę Ci powiedzieć jedno. W porównaniu do Audi R8, jeśli chodzi o prowadzenie, jak sobie ustawię tryb sportowy, to tym mi się lepiej jeździ, bo on lepiej mi się prowadzi, w sensie czucia samochodu od R8. Możesz być w szoku, ale tak to jest. Na pociechę powiem, że R8, czytałem w tamtym tygodniu, że zrobili lifting, więc R8 prawdopodobnie będzie skręcać lepiej, bo mają poprawić właśnie to, co narzekałem w R8 na układ kierowniczy, ale do tej, która jest obecnie R8, to tu jest układ kierowniczy lepszy. Także prezesie, albo przyszły prezesie, czy przyszły właścicielu A8, super samochód, naprawdę idealny samochód. Popatrz, ja teraz jadę autostradą dość szybko.
Jest mocny wiatr. Dzisiaj jest naprawdę mocny wiatr, ale jedzie się... Popatrz, jak ja, jak do Ciebie mówię. Ja nie krzyczę, ja mówię swobodnie. Jakbym jechał autostradą niemiecką z o wiele większą jeszcze szybkością, nic się nie dzieje. Także polecam. Dzięki, hej.